nimbag nga agsapat ay amin kahabsat ket madaydayaw ti apo ti intay pa nagmaymaysa kada ito nga gundaway tapno tuloy tayo nga dayawon ti Diyos nga nang tadi ti biag tayo ken amin nga data kada tayo. Good morning po sa bawat isa sa atin, sa lahat ng sulok ng mundo. Paglaawang kayo pahabsat. Kumararag tayo. Naayap ken nadunguunay nga Dios sa mami nga nasantuan. Kada ito nga kanito apo, masidog kami ken ka nga si papakumbaba, nga anak nun ti panagyaman. Agyaman kami apo ta, si ka nga Diyos ti nangilasat man ang kada kami tinagpat na. Tapno kada ito nga gundaway, agmay sa kami nga agdayaw kong ka, ti Espiritu ken kinapod mo. Yaman kami apo ti biag mi ken salon at ni. Dawatan mi nga rod apo nga ituloy na kami nga darusan kung pakawanan misyonan dagiti sa ora pa apo titungkal na isang anak mo nga makamay pagtuloy ka di nga mangtod tinananay na taraon kadagiti kararawan ito dawat kung tararang ni dapat tinalan ako ni Jesus. Amen. Di teksto tayo kahabsat at masarakan iti Genesis chapter 12 verses 1 to 4 kat kasto iti mabasa. Good word. Sinasabi ni Yahweh kay Abram, linasin mo ang iyong bayan ng tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak at pumunta ka sa bayang tinuturo ko sa iyo. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa pagpalain kita. At gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ang magiging pagpapala sa marami. Ang iyong pagpapala ay aking pagpapalain at ang mga iyo'y sumumpa ay aking susumpain. Sa pamagitan mo lahat ng mga bansa sa daigdig ay aking pagpapalain. So umunod nga si Abram sa utos ni Yahweh. Nilisan niya ang Haran noong siya'y 75 taon. Sumam sa kanya si Lot. So dito kahabsat ti pasat ti nasanton nga surat nga iso ka pakabatayan iti mensahe tayo kada ito nga agsapa. Una na ti teksto tayo kahabsat, ayaban na tayo iti Diyos, iti maysa nga panggap. Uray pa'y kadagiti patpatigtay ti biyag, una pa datay nga tao, nung ayaban da tayo, kat addaan iti panggap dayta no apay nga ayaban na tayo dayta nga tao kan oray mat kada tayo. Iti teksto tayo ayaban ti Dios ni Abram kas kadagiti adalan ni Apo Jesus nga saan daam mo no sa dinno ti panginabaunan da kadakwada kas tamot ni Abraham. So kinuna ti Dios kini Abram, panawam ti pamilyam, dagiti kababagyam, daamam kini inam. Gamin kari ti Diyos, ken Abram nga paraburan kanto ti adu nga anak, bendisyonan kanto ti agraman ti kapututam,
tinungpal nga rod ni Abram iti Dios ken pinanawan na ti dagada ket inkuyog na ti asawa na ken ni Lot nga kaanakan na. So makita tayo kahabsat nga kunana ti pasot ti nasantuan nga surat nga panawam ti pamilyam dagiti kababagyam no panunuton tayo met nagrigat met ti pumanaw iti sidong dagiti ipatpatid iti biyag ngem ni Abram makita tayo dito nga haan nga pulos nga nagkedked nga simurot iti pagayatan ti Apo no di ket pinanawan na ti dagana ket inkuyog na laeng iti asawa na ken ni Lot nga kaanakan na. Dahiti nga rod ti pamatalged ano ayaban na tayo ti Dios kadagiti anyaman nga aramid agpa ay ti panggep agpa ay ti misyon na ken aramid uray pay narigat ken narikot nga mamati tayo nga saan na tayo nga baybayan. Kadagiti trabaho tayo haan tayo ammo dagiti kapulapul tayo nga sigod. Haan tayo ammo no anya nga klase nga trabaho ti pangayaban ti Apo kada tayo iti nagduduma nga wagas kas panang ni parangarang na iti panangayab na kada tayo. Ni Lot ay ni Abram ket tinagan na pay lang idi ket Abram salang napanaganan idi ti Abrahamon idi nagtulnog kini Apo. Uray pay ikang runaan na dagiti maamapan iti abroad kahabsat. Iti kahabsat tayo nga adda ti abroad ti nangayaban ti Apo kadakwada ket haan nga bareng-bareng handaan mo no siya sino dagiti pastor da handaan mo no siya ay amo da ko nakde handaan mo no sin anya ti kababalin dagito nga gapo tati Apo tinangayab kadakwada agtalek da ken mamati da iti parawor ken kaasi ti Apo nga haan na nga baybayan ida. Ken uray met kada tayo agtultuloy nga ay ayaban na tayo ti Apo. Hanlaeng tapno ag-evangelize kadagiti sa una. Hanlaeng tapno agaramid tayo kadagiti bilin na kadagiti biyag tayo ngem tinay pangpangruna ko nga makita tayo dito ikahabsat ket ay jay agtultuloy nga iparik na ti Apo iti biyag tayo no anya iti panggep na no anya iti mission nga itud na kada tayo no nagduduma nagrigat ken nagrikot narikot nga mamati tayo nga saan na tayo nga baybayan ni Apo Dios. Kastamet ano agtulnog tayo as itutudyo inkarit ti Dios a bendisyonan na tayo. Awan ti sigud analaka nga aramid kadagiti panagsergi tayo ngam ammo ken mamati tayo at ti Dios ti mangayayab kada tayo asumurot ken kuana ken kadwaan na tayo. So gapuna nga kunana iti paset ti na santuan nga surat iti inbasak kada kayo kahabsat nga kunana ditoy sinabi ni Yahweh kay Abram, lisanin mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama at kamag-anak at pumunta ka sa bayang ituro ko sa iyo. Pararamihin ko ang mga anak at apo at gagawin ko silang malaking bansa, pagpalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. Intunda tayo kahabsat ket agtulnog wen sumurot nga si tatalugod si papakumbaba ken si aayat iti sangwanan iti Apo. Mamati tayo nga adda agur-uray nga bendisyon kada tayo nga ipaay iti Apo. Akas kini Abraham nagtulnog
si tutudyo ken sumurot iti pagayatan ti Apo iti nangayaban na ken kuana ket iti isusurot na iti panagtulnog na ket nakita na DJ bendisyon nga aglaplapusanan nga inaramid ti Apo ken kuana apakairamanan dagiti kapamilyana kaabsat. So gapuna nga narikot man no daduma iti sumurot iti Apo iti pangayaban na kadatayo ngamang namnamatay nga kanayon nga ti Apo ket kadkadwaan na tayo. Saan la aday tat a bendisyon ti insagot na kadatayo uray pay kadagiti kapututan tayo. So awan ko mga rod iti rason nga haan tayo nga sumurot iti pagayatan iti Apo kadagiti bibiyag tayo. So makita tayo kaabsat nga tani Abraham kunana kaadwok to ti kapututam ken uray met kada tayo kahabsat haan laeng nga ibagbagana ditoy nga kapututan ket dagiti anak tayo no di ket kangrunaan na dagiti namati agbalin nga mamati kini Apo Dios ken haan laeng kada ito nga agdama nga generation tayo ti panangted iti Apo iti bendisyon na no datayo ket si tatalugod, si tutulnog, ken si aayat, si papakumbaba, nga umasideg ken kuana, no di ket uray pay, kadagiti sumarsaruno nga kapututan tayo. Isu nga, awang nga rod ti pagdanagan tayo, no, datayo ket alaan ti Apo, at least inaramid tayo, amin nga pagayatan tayo, ay pagayatan ti Apo, babaan ti panagtulnog tayo, panagtungpal tayo, kun isusurot tayo, iti pagayatan ti Apo. Haan nga nalakakabsat ti sumurot kini Apo Diyos. Ta iti biyag tayo, nga sumurot kini Apo kat unti-unti nga ikatan tayo, dagiti banbanag nga haan nga nasasayaat nga ugali tayo, dagiti banbanag nga na, iti nagunag iti puso tayo nga haan nga kayat iti Apo no kaspagarigan at daman dagiti gura daman dagiti sakit tinakam iti kaunggan iti puso tayo ket dayta iti lapod ti isusurot tayo iti Apo lapod ti isusurot tayo nga mangipadamag iti sao ti Apo iti Dios ket agtultuloy nga balbaliwan na tayo ti Dios agtultuloy nga dalusan na tayo ti Dios agtultuloy nga aramaten na tayo nga nananay babaan iti panagtulnog tayo kankwana babaan iti panangisuko tayo kadagiti kaunggan ti puso tayo kan oray pay iti amin nga banag kadagiti biyag tayo adda nagmadimad dito yan adda na basak iti Facebook kahabsat nga kunana uray nagtulnog tayon uray namati tayon kini Apo Dios no adda dagiti hidden iti kaunggan iti puso tayo haan nga nananay iti pamati tayo haan nga nananay iti panagtulnog tayo kini Apo Dios ken haan nga nananay dagiti pangayaban iti Dios nga ministry kada tayo apakairamanan dagiti kapamilya tayo isu nga kingonon ko nakidi kabayatan nga basa girabi insa adda kadi Lord ko na amom nga nakalumeng iti kaunggan iti puso nga haan nga maiyataday ken ka so dawatik nga rod ko na ken Apo nga dalusan nak kuntulungan nak nga mangikat kadagito nga nakalumeng nga haan nga nasayaat nga banag iti kaunggan iti puso tapno awan iti lapod iti panangayab mo kanyak nga agministeryo.
Uremot kada tayo kahabsat nga namati kini Apo Diyos. No addaman dagiti hidden, iti kaungan iti puso tayo. We just entrust the Lord and palubusan tayo nga ti Apo, agtultuloy nga mangdalos, palubusan tayo ti Apo nga agtultuloy nga mangikat kadagita nga banbanag, kadagiti kaungan iti puso tayo, tapno agtultuloy nga sagrapon tayo iti bendisyon manipod kini Apo Diyos ken sagrapon dagiti kapamilya tayo ken oray pay iti next generation. Akas kini Abraham nga inawagan iti Apo nga agministeryo ket haan na maawatan idi unana narikot ngem iti likudan iti kinarikot iti panangayab ti Apo ken kuana nagtulnog pay laeng insubmit na pay laeng iti biag na ken inaramid na pay laeng iti pagayatan ti Apo numan pay narigat ken narikot dayta nga nangayaban ti Apo ken kuana. Uremot kada tayo kahabsat haan nga nalaka dagiti pagdadaanan tayo. Adda panawon nga marikna tayo iti panagbuteng, marikna tayo iti panagdudwa, marikna tayo dagiti banbanag nga manglapod kadagiti manglapod iti panagserbi tayo ken panagtuloy tayo nga agtalek agpamati kini Apo Dios ngem una nga rod iti paset iti nasantuan nga surat kahabsat nga iti likodan amin dagitoy adda agururay nga bendisyon kada tayo adda agururay nga gunguna kadagiti biag tayo ken kanayon tayo nga mangnamnama nga ti isusurot tayo iti panangayab ti Apo kada tayo ket kan kanayon nga kadwaan na tayo. So nga kadayto nga kanito kahabsat ayaban na tayo ti Dios iti maysa nga panggep. Anya kaditi panggep ti Apo kadagiti biag tayo. No apay nga inayaban na tayo nga agserbi mamati ken agtulnog iti pagayatan na. Tapno maiwaragawag iti naindaklan nga nagan na tapno agari iti ayat nga aggapuken kuana tapno agari ti panagkikinawatan panagtitinulong nga mangiwarnak iti nasantuan ken manakabalin nga nagan na kunana nga rod iti paset ti nasantuan nga surat siya sino ti ibaon ko ket sapay kuma tada tayo amin kahabsat sisasagana nga mangibaga adtuyak Apo ibaon nak nga ano kastoy ti ibaga tayo iti sangwanan ti Apo addaan tayo iti panag addaan tayo ti eagerness addaan tayo iti willingness nga ken kang runaan na addaan tayo iti ayat nga sumurot iti pagayatan iti Apo. So kahabsat antay nga rug nga agkitakit no datayo ket ayaban iti Dios iti maysa nga panggep kadagiti bibiyag tayo. Amen. Diaman tayo kahabsat ti intay panagmaymay sa kadaytoy nga gundaway babaan ti biyag ni Manang Josie Agustin ni Manang Shirley Gorospe ni Manang Melinda Sakura Medadena ni Bayan ni Doria ni Maymay Biton agmo Estete Sarmenko ni Jubilin Bitanga ni Manang Ros Akdal ni Laila Hernandez Bercarce. Wait lang po.
Pasensya ka kabsat ta. Padi da ito bagbagik. Ni Manang Ros Akdal, Manong Pedro Wandasan, ni Jonalyn Sacramed, ni Manang Decio D, ni Manang Anita Sacramed, ni Pastor Jacqueline Pasqua, ni Sheila Maripacris, ni Maureen Rico, ni Alex Rico, ni Manang Helen Orquewamil, ni Manang Rosalinda Pasqua, ni Manang Janet Menor, ni Manang Tessie Sadoy, ni Shirley Sacramed, ni Manang Anita Sacramed, kan Manang Shirley Gorospe, ni Amy Tugaden Asuncion, kan kada tayo amin kahabsat kada ito na kanito at madaydayaw ti Apo ti panagmaymay sa tayo manan nga nang birok iti pagarian na babaan iti kastoy na wagas kahabsat. Kumararag tayo. Bendito kon na ayat unay nga Diyos sa mami nga nasantuan. At kami Apo nga si Papa kumbaba, si Tatalugod, o Apo nga anak mo nga sumurot iti pagayatam. Numan pa'y narikot kan narigat Apo iti panangayab mo kada kami akas maysa nga namati tapno agtuloy nga mangipakaam mo o Diyos iti naimbag nga damag kadagiti padami nga tattao ngam Lord mangnamnama kami nga kanayon iti karim nga kanayon Apo nga kadkadwain na kami. Apo Diyos mi nga manakabalin amin agyaman kami tibiyag ngay sungayin sagot mo kada kami. Agyaman kami amami nga manakabalin amin iti nangayabam kada kami. Agyaman kami o Diyos iti barong agsapa, barong nga namnama nga daytoy kat parangarang Apo ket tultuloy nga kinaimbag ken kinamanagayat mo iti biyag iti maysa kan maysa kada kami. Apo Diyos mi nga manakabalin amin nyaman dagiti paglasatan mi tinaldaw-aldaw dawatan mi kadi Apo ti panayon nga panakikaadam panangaywan kan panangidalan mo kada kami. Tawanan kam Apo ti umdas nga kabailan no awang ka kadagiti bibiyag ni. So nga kadayto nga kanito o Diyos iyawat kan italat ko nga rodken ka ket sika Apo ti tultuloy nga agtaen mangidalan kan mangkadkadwa kada kami kadayto manen nga aramid ni babaan ti presensya ti Santo nga Espiritum o Apo nga isu ti agtaeng kada kami amin nga sangapada manipod kadagiti work mi ministry mi ken panagadal Apo dawatan mi Apo tegtultuloy nga panangisabat mo dagiti kasapulan ti tunggal maysa kada kami kang runaan na Apo dagiti salunat mi o Apo Dios kired ken pigsami tapno mabalinan mi nga sanghun Lord dagiti pangayabam kada kami nga panggap.
Apo mi nga manakabalin amin, ikarkararag mi ti tunggal pamilya, ti tunggal maysa kada kami. Sa dinuman apo nga sulit ti lubong ti ayanda. Agpatuloy ka kadi apo nga mang bless, agpatuloy ka kadi nga mang inspire, agpatuloy ka kadi apo Diyos nga mangikot iti biyag, iti maysa kan maysa kada kami. Tapno haandang kami nga maisagmak apo, kadagiti banbanag nga iso, nga pakayaw awanan mi. Oo Diyos nga agturong ken ka. Apo Diyos mi nga manakabalin amin, ikarkararag mi apo dagiti amin nga agkasangay kada ito nga aldaw. I-bless mo kadi ay wanam kan sa lakniba. Mikam apo idati at adupay nga bendisyon kan tawan ay iti panagbiagda. Oray pang kadagiti amin nga agde anniversary kan wedding anniversary apo. Sika apo ti pangitalkak, sika apo ti pangikamangak kat magnamnama kami o apo Diyos nga sika ti agtaeng mga iwan ken mangidalan iti maysa kan maysa. Kastamot amami nga manakabalin amin, ikarkararag mi dagiti amin nga masaksakit apo siya sinudaman adayudaman wenno asidagda kada kami adadaman apo iti ballasiw taaw, adadaman kadagiti pagtaengan, dadaman kadagiti hospital apo Dios. Sika iti pangyawatak kadagito nga anak mo katagtultuli kadi nga sagrapon iti tunggal maysa kada kami apo tinananay nga panakapaimbag dagito nga sakit mi. In Jesus name we declare Lord nga itultuloy mo nga agasan iti maysa kan maysa. Kat mangnamnama kami nga rod apo iti saum kada kami nga hanmi pay nga nayebkas kadagiti bibig mi dagiti kayat mi nga dawatan apo kat inpaay mo. Thank you so much Lord. Kat madaydayaw kalaunay kastamot amami nga manakabalin amin nga ikamang kan italag ko dagiti kasapulan iti tunggal maysa kada kami amin karaman dagiti kapamilya mi apo. Dawatan mi kadi nga tultuloy apo nga isabat mo ta awan ti imposible ken ka nga Dios nga pinati mi ken sinurot mi o Dios. Kadaytoy nga kanito o Dios ikamang ken italag ko nga rod ken ka tibiyag ti tunggal maysa kada kami sa dinuman ti ayan mi karaman dagiti kapamilya mi. Apo Diyos, tultuloy apo nga dalusan na kami kadi, tapnunan anay kami, nga sumurot, iti sangwanam, nga nananay, kasmaysa, nga inawagam. Dahito iti dawat, kan kararagmi, kaputinagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Nimbag nga, bigat tayo amin kahabsat, kat pasensya ta maditi bagbagi. So, see you. God bless.